Una niña ramosarispense fue víctima de una imprudencia dentro de su hogar. Un papá intentó encender una fogata y esta pequeñita resultó con quemaduras severas, quemaduras que ponen en riesgo su vida. Esta niña fue trasladada a un hospital de Tamaulipas perteneciente a la Fundación Michoud y Mao. Fernandita, de 7 años, lucha por su vida en un hospital de la Fundación Michoud y Mao, en Tamaulipas, al que fue trasladada luego de sufrir quemaduras de 3er grado en ambas extremidades tras un accidente en la colonia Urbivilla de Ramos Arizpe, cuando su padre intentó prender carbón con gasolina. La pequeña estudiante de la primaria Maestros Coahuilenses sufrió quemaduras luego de una pequeña explosión, por lo que fue trasladada primero al Hospital Ixtlero, luego al Materno Infantil de Saltillo, en donde tras una semana hospitalizada fue dada de alta. Sin embargo, ella siguió mal. Sus extremidades quedaron con quemaduras de 1er a 3er grado y la anestesia ya no le está haciendo efecto, por lo que podría ser intubada para sedarla, lo que tiene muy preocupada a su joven madre, Noemí Rodríguez, quien también está hospitalizada, aunque por quemaduras menores. Fernandita tiene otros 2 hermanos menores quienes están con familiares en Saltillo, pues son originarios de esta ciudad. Aunque los gastos del hospital corren por cuenta de la fundación, le hace falta costear algunos medicamentos, así como la estancia del padre en aquella ciudad, y son de escasos recursos, por lo que piden apoyo, poniendo a disposición la cuenta con clave 64 60 69 20 68 27 10 50 28 del Banco STP. Para Telezócalo, Carlos Rodríguez.